kurde, łyknij! Co tam masz? Demon Energy Drink, słuchaj! Jesteśmy tacy zajefani, bo to pijemy, te łyka, kurde! To jest smak, a nie to co kompocik matki! Co nie? Trzymaj, brachu! O kurde! Dobra, nieważne! Cicho, Słuchaj, żyję! wyrwałem taką dupę! Słuchaj! Jakich mało! Ale masz telefon? Mam! Ale z kapką? No jak? Zwykłych Nokii nie przyjmujemy! No, i dobrze! Są zasady, I tak? Są zasady, tak? No! A ty jakąś masz? Nie, słuchaj!